Su daluman-en hu Domingo, nangaamul-amul sa mga tinun-an hi Jesus duun hu sabuwa ha balay ha pigsirahan dan, ta agkangahaldek sidan hu mga agalun hu Judio. Migpaahà si Jesus diyà ta taliwarà dan, daw ikagihi sidan. Magmalinawen kaw. Su maikagi din haena, impaahà din kandan sa alima din daw sa kili din. Aman tungkay gayed nangalipay sa mga tinun-an din ta naahà dan en sa Ginuu. Dayun inikagiyan sidan hi Jesus. Magmalinawen kaw en. Iling ha sinugu a hu Dios ha Amay ku, ag suguen ku daan iniyu hu pagpanunultul mahitenged kanak. Daw inikagiyan din pa daan sidan. Dawata nuy sa Balaan ha Espiritu. Bisan sin-u sa pasayluen nuy, pasayluen daan hu Dios. Bas harì nuy pasayluen, harì din en daan pasayluen. Sa sabuwa ha tinun-an hi Jesus ha iyan si Tomas, sa tagngaranan hu Saluping, hurà diyà su magpaahà si Jesus kandan. Su matultulan hu mga tinun-an ha duma din ha naahà dan en sa Ginuu, minikagi si Tomas. Harì a gayed makatuu ha nabanhaw haena, ku harì ku matubluk sa alima din ha naagihan hu lansang, daw sa kili din ha pigdughang. Su nangkasimana en, naisab dà nangaamul-amul sa mga tinun-an hi Jesus duun ku balay ha pig-amul-amulan dan su anay, daw human en nakatampu kandan si Tomas. Bisan ku nasirahan haena sa balay, ba migpaahà si Jesus diyà ta taliwarà dan daw ikagihi sidan. Magmalinawen kaw. Dayun inikagiyan din daan si Tomas. Ahaa daw tubluka nu sa alima ku, daw tubluka nu daan sa kilid ku. Enda inud en sa pagduwa-duwa, daw tukad en iman kanak. Dayun nakaikagi si Tomas. Ginuu daw Dios ku! Ba inikagiyan haena hi Jesus. Nakatuu ka gayed ta naahaa ikaw. Ba malipayan gayed sa etaw ha tuminuu kanak, bisan hurà a kandin kaahà. Madakel pa ha mga bulenganen sa naahà hu mga tinun-an hi Jesus, ba hurà en isulat duun ta ini ha libru. Ba insulat haini ta daw makatuu kaw ha si Jesus iyan su Mesiyas ha Batà hu Dios. Daw pinaagi hu pagtuu nuy kandin mailahan kaw gayed hu kinabuhì ha hurà din katapusan.